ya Said Ali Assoumani, candidat gouverneur wa ishisiwa sha Ndzuwani. Istafu yahe watsaha djo rienshi rone mna hikio ikao li wahudumulo harumwa ishisiwa sha Ndzuwani. Aéroplane iwaswili, ala kulli hali, candidat gouverneur ya Said Ali Assoumani ahalalishiwa ne shikao shihalalishao, ariwaswilia harumwa ishisiwa sha Ndzuwani, hadhiri mwa mafani wahe, hudja wadje wamlahiki. Vavo ala kulli hali, wakati unu, risona zigelegele za wandzani wa candidat gouverneur ya Said Ali. Watukufu wastamilifu wa Comores Magazine, isa waswili o candidat wa ze élections za magouverneur, bwana Yasser Ali Assoumani, isa waswili, isa waswili harumwa ishisiwa, isa lahikiwa na mtumishi wahe, mwanima Jacques, atulwa, lahiki candidat gouverneur Yasser Ali Assoumani. Ala kulli hali, watukufu wangalizi, wangaliao, orde yale mwonao, ihaiba, inamna ilio harumwa ishandza. Wantru waja wamlahiki ha sheo na shime, wandzani wahe, wananyase, wana, zifamiyi zahe, zikusu, Comores Magazine, akakula ilio ma, ana mlahikio, akujwari hire harumwa numéro ya WhatsApp, hadisi inamna tartibishao hata mwaswili hata rengwa, makandida wengi, tsashia, wala tsidebane, ile zerendele, na kusifami, wandzani na wantru wa siasa wahe, hadhiri harumwa ishandza sha Dengesha unwani, ile huli kabla iki Yasser Ali Assoumani, hunu, ya zilio, fami, wananya pia, wangadzao, inamna, yani, ile wantru wamsutino bwana Yasser Ali Assoumani, zile hawa za mbali mbali mengoni mwa wantru ilio wasenda harumwa zibwana za gouverneur bande yomba baraza la sharia la juu, waisa watowa zinatija, siku ya leo, kari zirongowa harumwa journal ya juu, Le Politique, ma mwana Yasser Ali Assoumani asivulishia jawabu djema hulana na wantru wahe, namna ilio wado wakawara mtu. Kartso la wakati mwengi, ziara buzi yaonane na wantru ilio pale, wantru mashuhuri. Mwono wantru mashuhuri wahe waisa waswili harumwa ishandza sha Dengesha unwani, ile waje wamlahiki. Ha, mshindo wa tari, ile siku ya leo, olo bajio, gouverneur Ali Assoumani, arongowa makakotsa, introngo yeni ya pvira tu, wananya ilio mali wamshangiriao, wao wamemona hahe na wasendelea na zibwana, andekao, katolwa na iseni, itilafu za kartasi, arekebesha kartasi, ni ashtaki harumwa, ajidai harumwa irongolwao Cour suprême, alawana na ushindzi, vavo wananya makandida ilio mamwa harumwa zimbwana, urde inamna alahikiwa bwana Yasser Ali Assoumani, mtsordisi nkengele tsoka hadhi, ile ri mlahikini, vavo kavwasi taabu itsoko yontsi, vwelawa kirasmi, amba bwana Yasser Ali Assoumani, harumwa zimbwana, kama kazangina na katsi kama wao, wado wamshangiriao, waje hadhiri, waje wanyese ya mahaba yao na bwana Yasser Ali Assoumani, ramo tanabahi, risi tanabahi, ba wantru washe, na mashababi walo wengi harumwa mbwana ini hauzunguha ishiri sha Daru Nadja, hauzunguha inzia ya uheya harumwa inyumba ya ufaume Daru Nadja, hauzunguha keli premier magistrat wa ishisiwa sha Ndzuwani. Candidat indépendant avariwa na shama sha mashababi shirongolwao JFR, Jeunesse Force de la République, avo zilera zini karasuka na zangina. Nakatsi de hukamba bwana Yasser Ali Assoumani aonane na wantru wahe, ritso mtsaha na ikakubali, baanda atso zinao, mana raswiri, amba atso zina altari, baanda atso zina altari, vavo ritso mhodji, ritso mhodji, harumwa makalima mayili mararu, wala, wangoma wa mbadzi, wala nazo. Mana Yasser Ali Assoumani arenge mundru wa ngoma ngomani, mana wantru wahe wamwambia tsimreme hatari, basi tari la Ndzuwani, bwana candidat Yasser Ali Assoumani, ndiwo ya mbadziyo wa zigelegele wa kweli na wandru wahe. Hakika Yasser asibadziwa na mafanyi wahe ha zigelegele na shiku. Nde mana leo, rarenge bahati ni rambe makandida pia mtsojua mwirire, mdjo ridunge zitrongo zanyu na hili. Mtsojua warire, warenge zi conditions ya hudunga za hudunga trongo zao, mana Yasser atsaha mana atsopvendza mdje. Rimba zi conditions, tsasi riwaswili, ra pvamoja, ile rijue rivitse zintrongo. Watsojua warire zi numéro za WhatsApp zatru za harumwa zi page zatru, hakika, hakika, za harumwa zi média zatru. Hakika. Na eka mtru atsangie de harumwa le gazeti la hwangiha, na eka mtru atsake za leo ndrini. Shukran. Na mna tsopvendza na invité wa suku. Shukran. Harumwa mpango wa za leo ndrini, mwananyamdukwa, ile ridje ritala zuzi rihirana sho mtrangazaji, ujue namna ilio maderso vingao, imbwana ini, hata risitulwa harumwa balbal, na maraya, waenshi harumwa hawa ya amani na usalama, hata weso kwa mamungu wa mwangia, ajue awaswili harumwa idaruna ja kwezi. Ailibu change. Wasikilizaji wastaamilifu wa i Comores Magazine, haisa alahikiwa candidat Yasser Ali Assoumani, harumwa zimbwana za hutsaha ishiri sha Darun Najah na harumwa zilera zini, morde halo raka razanyesa harumwa i journal ya mandzishi yatru le politique, ama waka harumwa hulindilia jawabu ndjema hulawana na wantru wahe litso lawanao na i Cour suprême. Nde libaraza la sharia, amba ba ujuma vani ka vasi. Omwana Yasser Ali Assoumani rika rimwambiani harumwa li gazette La Vira, amba aka rendeni, aka, tsi nde vavo, tsi nde vavo. Chef, narila hunu kema aere. Naam, nde vavo, vavo c'est bon, vavo c'est bon. Ba, abu zao leo. Ehe, voilà. Kalima ntsi ndo litekeleza ombeli za wantru ili omba waende zimbio. Watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Raha i kampanyi sababu lwa beleo, rina ifuraha ya hukamba rikonfirme wa ra mengoni mwa makandida, rine urende harumwa zimbwana za ugouverneur. Wako, katiyo, umhimidia Mwezi Mngu, rimshukurie, nimuvosheleni marahaba hanyu ntsi pia, wanyi mwalawa malagoni hanyu, mwalisha za amali zanyu, hahuja mje murivoshele, murilahiki, muritia mafu mazuri, Mwezi Mngu ndatso mlipvaoni wa mshindro mlipvani. Na humwambiana amba vani randrisa ntrongo tsiyo isija, wanyi nde mlio nayo, mpaka Ndzuwani heshu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya makalima ya candidat Yasser Ali Assoumani yatekeleza. Ambia wantru wahe uka atsoza arongoe, beraha zi suku kazatolwa za hurongoa, sababu ika wajibu waitekeleza makalima yayo, na waiwambia wantru wahe uka wawoshelea marahaba zo pia. Ala kulli hali, watukufu wangalizi, mwapare bahati, ni humwambiani amba mbawa za matangazo za shura, Na mwazi kwa staamilifu wa i Comores Magazine, morde halo mwakia ma Amina. Voilà, guna gwa, Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Ata karisina, tukasiwa ta introngo mtru atso irongo, kamwona makoni rujishwa. Nisimia Mungu amba, na zangina sitoja, ritoferesheana, ritojividzana raha nazi. Mana inde annonce, be introngo swafi isija. Inde gui gwa isija, zisiku zijao, kia, maisha, bwana Yasser Ali Assoumani. Maliati, namna iliyo mali arba ya maone yahe, na maelezo yahe. Vavo katsolatsa wakati mwengi, ritsozia vani. Ne rimwambia amba makandida, kakula iliyo matsaja lahikiwa. Vavo atsorira, rimwambie zi conditions, ile rijue rike hadhir, harumwa zi mbwana zini. Yo, wasi wirongoa na wirongoa. Me falakin, zi barnamaji leo wakati uja vale mwana Yasser Ali Assoumani, nda kojo lahikiwa, vavo karakana nyengi za hufanya. Ne kasi ndo wasuhendelea na zi barnamaji za hutsongesa wa Komori, wajue, wantru ili omade walio na harumwa zi fikira zahe, waelewe ikomba, mba yaisa, yandrisa vani, na sirto kidiana tsena. Zilera zijao, biidhnillahi lkarim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi.